Bukan sih. Ya Allah, apanya sakit dong, Dra? Perut saya. Perutnya? Apa lu sakit emang, Dak? Perut saya, Be. Kenapa lu nggak ngelawan dikerubutin orang? Ya ampun, Be, gede-gede banget. Ada yang hitam atuh, gede banget kayak lutung. Percuma gua ajarin lu. Udah, kamu di dalam aja, di luar debu, panas. Gak apa-apa kok, Koh. Emang apa yang rusak sih, Koh? Ah, paling-paling kapilatornya lagi. Tapi belum sempat ke bengkel sih. Ntar ya. Mau beli kenapa? Eh, Bang Dul, mogok lagi, Bang. Bang, Tahu nih ya, Bang. Mungkin kapilatornya nih, Bang. Bang, jalan dong. Bang, lu narik dulu deh. Ntar gue susul ke pangkalan. Iya. Rok, gue jalan dulu ya. Nat, gue mau ngomong sama Bang Mandra. Nggak jadi ke tempat kerjaan? Ya, besok kan masih bisa. Ya bisa sih. Bang, jalan dong, Bang. Udah siang nih. Iya. Bang, ayo boleh ikut. Boleh, boleh. Ayo. Koh, saya duluan, Koh. Oh iya. Ayo. Yuk. Coba starter. Op, bentar. Coba lagi. Lagi. Op, matiin. Mau kemana sih, Nap? Mau daftar kursus, Bang. Oh. Coba starter lagi. Iya, Bang. Iya, Wah, makasih dulu, Bang Dul. sama-sama. Nap, naik nap. Yuk, bantu saya anterin ke pangkalan. Nggak usah, saya naik angkutan aja deh. Biar dianterin deh, Bang. Nggak usah, Nap. Nanti kamu telat. Ayo, Oh, gitu. Makasih ya, Bang Dul. Yuk. Jalan, Bang. Ya. Apa kabar lo? Baik, Bang. Abang gimana? Ya, gue sih begini-gini aja. Kalau bisa bareng sama si Jen apa sama si Ahok? Tadi saya mampir ke rumah dia, Bang. Udah diantar cariin kerjaan. Kerja. Emang lu mau kerja? Daripada ayah di rumah, mendingan ayah kerja, Bang. Emang lu mau kerja di mana? Gantiin tempatnya Jenab, jadi kasir di supermarket. Bagus itu. Cuma orang tua lu setuju kalau lu kerja. Dia sih setuju aja, Bang. Gue mau tuh kalau ada lowongan kerja. Tapi juga bisa. Kalau timbang motong ayam aja sih. Bang, jalan cepetan dong, Bang. Saya udah siang nih. Ntar terlambat nih kerja nih. Ini gue lagi jalan. Emang gue lagi tidur. Iya tahu. Tapi biar cepetan dong. Mana udah panas lagi. Cerewet lu. Kalau pengen adem no, naik taksi. Ya udah jalan terus dah. Jangan ngobrol aja. Gue cabut dulu ya. Ntar dulu. Udah jam segini belum nongol. Mogok kali opletnya. Capek gue gini nih. Kita udah dibayar, bawel. Tunggu gua dah, kasih yang balik lagi. Gua lebih tua dari lu. Kasih, Le. Di. Kemana Bang Didi? Tadi udah kemarin, Dul. Pergi lagi. Gue suruh tunggu di sini. Mana sih tuh anak? Jalan sama ceweknya. Udah lu kasih tahu ya. Kalau udah datang bilang gue tunggu di rumah deh. Ya, Dul. Ya. Ya, 55, Bu. Ya, limo. Limo. Capek banget udah. Dari pagi kita ayang-ayangan udah kayak nyariin bocah. Yang cawe bukan lu, gua. Assalamualaikum. Sama. Salam. Dari mana, Be? Dari rumah, dari kebun. Wah, mana? Narik. Tuh kan, kata saya juga ada, jangan dicari. Emang si Mandra kenapa, Nya? Kabur. Kabur. Tidur di depan. Pagi-pagi gua cari kagak ada. Emang selamanya nyusahin orang tua melulu. Kan kesian bapak lu udah tua, ayang-ayangan nyariin. Eh, Rela, emang kenapa si Mandra lu usir? Siapa yang ngusir, Be? Hah, katanya lu kagak kasih makan, lu marah-marahin. Iya, gua jelek-jelekin. Lu kata gua kayak ayam. Sabar dulu deh, Be. Ya, yuk kita ke dalam dulu yuk. Ntar ya jelasin. Ah, ngatain orang tua mulu. Duduk deh, Be. Ya. Iya. Ayo bikin minum dulu. Ya. Duduk. Ya, bilangin. Iya, gua bilangin. Capek banget sih gua mikirin lu. Rokok pada meluang, malah berat banget. Kayaknya tuh bang, abang nggak ngerti dibilangin. Bilangin bagaimana? Kata saya juga jangan dicari. Enak aja lu. Mana kan anak gua. Kalau udah ngapa-ngapa, yang rugi siapa? Abang mau gitu sih. Nah iya dong. Jelek-jelek anak kesayangan gua, bukan anak lu. Tuh kan, abang sinis kan? Apa sinis? Ya egois. Lu tuh yang egois. Ih, ayam mah manis tuh. Manis. Apa yang manis? Nah, masih dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Lah, apa mana dulu? Di bawah Bang Mandra. Dari ke pangkalan. Kira belum pulang. Belum pulang. Kan? Kemana sih tuh anak? Mana dulu? Taunya nyari tempat lain kali. Oh, lu nggak kerja dulu. Kagak, Kong. Ayo ke belakang dulu ya. Eh, mari ya. Ya. Iya. Eh, tuh dia. Bikin gue sarapan dulu, di. Ah, kan tadi udah nyarap. Nyarap pagi-pagi, lapar lagi. Lu mau yang ini lu berat banget. Ya ini ayam bikinin ya, Be. Nah, iya dah. Males banget jadi orang lu. Terus tadi juga kita juga yang disuruh. Samain sama di rumah, nyuruh mulu. Kong ngapain ya? Gua baru ada si Mandra pulang kemari kagak bilang-bilang, jadi disusulin deh. Oh, Eh, Dul, turunnya dong, beliin genteng. gentengnya mana? Lu kamarnya si Atun. Bocor lagi. Iya, biasa. Ya, habis Bu. Iya. Posnya. Ya, cukup. Ya. Tok. Ketoprak. Enggak, ah, aku mau. Mau lapar banget nih. Aku minta aja. Bang, satu ya, ketoprak. Tolong antar situ ya. Yuk. Ya, duduk, duduk. Cari tempat yang adem. Bang, Hmm? abang janji ya. Janji apaan? Ya janji nggak ngomong kayak dulu lagi. Pakai relevansi sama realitas segala. Waktu itu ngomong juga gua kagak ngerti apa yang gua kata. Apa? Jadi abang juga kagak ngerti? Kagak. Waktu itu gue cuma niruin si Dul aja omongannya apa yang diomongin. Sama ngikutin omongan orang-orang yang di TV. Habis kelihatannya gaya banget, ya gue jadi nulad aja. Tapi cinta abang nggak mengandung relevansi kan? Enggak. Enggak mengandung relevansi. Enggak mengandung prinsip. Udah deh bang, jangan ngomongin gituan lagi. Ayo jadi puyeng. Iya ya. Mendingan juga kita ngomong Betawi aja dah. Iya bang. Loh. Ada apa bang? Gue denger lu mau bercerai. Iya bang. Ayo udah jadi janda. Ngapain sih lu pakai bercerai? Habisnya Ayo udah nggak tahan hidup penderita lagi bang. Menderita apa gimana? Ya menderita lahir batin bang. Abang kan tahu Ayo cuma jadi bini muda. Itu kan pilihan lu. Bukan bang, pilihan babe. Ya biar itu pilihan babe lu juga kalau bisa lu mesti terima dengan tabah. Apalagi kalau udah lu jalanin. Kalau bisa jangan sampai bercerai. Tapi bang, kalau abang ngalamin hidup penderita kayak Aye, punya laki nggak pernah ngasih duit buat belanja, udah gitu jarang pulang, mana Kang Cecep suka mabok lagi, abang bagaimana? Wah, kalau gue sih kagak sanggup dah. Mendingan bercerai sekalian. Makanya itu bang, Ayah tahu cerai itu kagak baik. Kagak dapat ridho dari Allah. Tapi Ayah udah nggak tahan lagi, Bang. Menurut Abang, gimana, Bang? Gimana apaan? Ya itu, Ayah kan sekarang udah bukan gadis lagi. Udah jadi jande. Ya, apalah artinya janda sih. Ah iya, udah dituang. 1.000. Nih. Ya. Tomorrow. Enggak ah, buat Abang aja. Gua jadi ingat waktu kita kabur dulu. Iya, Ayah juga sering ingat. Selalu ingat. Masa sih? Iya, Ayah susah ngelupain Abang. Aduh, udah selamat ya. Minum, Bang. Aduh. Tadi lu dari mana masih Jenap? Pulang lamar kerjaan. Terus dapat? Ya belum. Tadi kan langsung ketemu Abang. Udah. Itu oplet nih. Orangnya mana nih? Tahu, saya mah tukang toprak lah. Bang, supir opletnya mana, Bang? Ini nggak salah apa bos suruh gue bikin anak kayak gini? Bos mana pernah salah. Jadi kita beresin deh. Tapi kan disuruh nguntit dulu kita. Alang nguntat, nguntat, nguntit. Nih hari besok kita gebukin sama aja. Mau perlu bayaran nih, kredit gue belum kelar. Yuk, cepet. Ayo. Nah, gua anterin aja dah. Jalan ya. Itu udah oplet ya? Iya, Bang. Mau nyarter? Iya, gue mau nyarter. Iya. Iya. Lu yang sama si Dul ya? Nama saya bukan si. Salam dari Bos Roy. Mandra! Bang, jangan pukulin Bang Mandra dong, Pak. Jadinya bukan si Dul. Bukan, ini Bang Mandra. Ini salah, Wi. Lu gue bilangin apa? Pak Roy bisa marah nih. Ya udah kejadian cabut yuk. Bang, sakit. Apa lagi lagi lu? Bang, Aduh, kenapa, Bang? Kenapa, Bang? Udah kalau gitu nih bawa ke klinik aja nih. Tunggu. Aduh, sakit, Pak. Aduh. Pak, dulu, Pak, dulu. Sakit, Pak. Ini sakit perutnya. Iya. Bang, apa yang sakit, Bang? Kakinya nggak apa-apa kakinya. Nggak apa-apa. Hah? Nggak apa-apa. Tolong dong, Pak, angkat, Pak. Coba, coba. Kepala gua ketekuk. Waalaikumsalam. Dari mana, Nan? Dari rumah tante, Bu. Bu ada? Ada, masuk deh. Ada siapa sih rame banget? Mas Karyo lagi ngobrol sama Engkong menyaru dia. Ke rumah deh, si Dul di belakang kali. Iya deh. Iya, Bu. Iya. Siang. Siang, Neng. Dari mana, Neng? Dari rumah, Kong. Dul ada? Ada di dalam. Ada, Neng. Saya dalam dulu ya. Masuk aja. Permisi. Enak sih dulu ya, Bang, disamperin ya. Bukan Dul yang nyamperin. Cucu siapa? Cucu gua. Dul? Ngapain sih? Benerin genteng, kadang bocor. Oh, Tapi udah kelar kok. Udah biarin, nggak usah dipegang, nanti kotor. enggak apa-apa. Dari mana kamu? Dari rumah Tante Selfie. Oh, Kamu udah mandi? belum. Emang kenapa? Sama Jenap yuk. Sama Jenap, mau ngapain? Ya nengokin aja. Dia udah sembuh kok. Oh ya? Kok kamu tahu? Iya, semalam aku ke sana. Tadi pagi juga aku ketemu dia. Oh ya? Iya, dia mau daftar kursus. Diantar Ahong, mobilnya mogok ya aku bantuin. Dianterin Ahong. Iya. Yuk. Yuk. Lu tidur. Lah tidur. Diajak ngomong orang tua, pulas sih dulu. Maaf, Kong. Hei. Assalamualaikum. Salam. Kok lo pulang siang lagi, Tun? Iya, Nyak. Salonnya sepi. Lu minta izin lagi ya? Enggak, Tun suruh pulang. Salon mau dirombak. Oh, siapa Tun pulang lo? Cet. Oke, udah cakep. Apa tuh, Nyak? Kong, Mas Karyo. Ayo ngobrol masuk deh. Wah, aku udah sumbang. Mandra tuh. Yang nyupir bukan Bang Mandra tuh. Bra, kenapa lo, Bra? Ah, Mandra. Ya Allah, mukanya. Kenapa? Kenapa nih sih? Kenapa sih, Mandra? Digebukin. Jangan gebukin, Mas. Terus Mandra ngapa lagi? Dul! Dul, cepat! Apaan sih? Ah, paling biasa Bang Mandra lah. Saya, Pak. Terus, terus, terus. Bang, bang, bang. Rasain lu. Pak, perut saya mana kok? Aduh. Rasain lu, pukul orang. Tahu tuh. Tahu tuh Bang, orang nggak salah apa-apa langsung dipukulin aja sama dua orang. Kok gitu sih? Iya, katanya dapat salam dari Pak Roy, terus langsung dipukul. Salam dari Pak Roy. Iya, katanya Bang Mandra ini dikirain Bang Dul. Sialan amat tuh orang. Lu tahu namanya? Enggak, Kong. Orang dia cuma nyebut-nyebut nama Pak Roy doang. Kita mesti harus lapor polisi nih. Jangan, jangan. Jangan bawa-bawa polisi ah. Gua nggak mau ah. Jangan. Harus ini. Mesti harus lapor polisi. Yuk kita lapor polisi ya, Tun. Enggak. Udah deh, jangan pada ribut deh. Tun, bikin yang teh manis tuh buat si Mandra. Yang panas ya. Mengenakan aja bawa susu aja kayak susu. Wah, lu banyak amat sih. Aduh, Ya Allah, apanya sakit dong, Dra? perut saya, Perutnya. Apa lu sakit emang enggak? perut saya be. Kenapa lu nggak ngelawan dikebukin orang? Ya ampun be, gede-gede banget. Ada yang hitam matu, gede banget kayak lutung. Percuma gua ajarin lu. Tun. Tun. Kamu masih marah ya? Yuk lapor polisi yuk. Habis lapor polisi, kita makan bakso. Tun. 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 Biar aku yang nemuin Roy. Enggak, ah, ntar kamu berantem lagi. Enggak. Aku akan menyelesaikan dengan caraku sendiri. Dengan cara kamu gimana? Aku mau ajak ngomong. Aduh, Dul. Roy itu udah nggak bisa diajak ngomong lagi. Padahal tadi malam baru aja dia janji sama aku kalau dia nggak mau ganggu kita lagi. Semalam. Iya, tadi malam. Tadi malam aku ketemu sama dia. Dia minta maaf, Dul. Dan dia janji kok nggak mau ngerecokin hubungan kita lagi. Udah deh, biar Papa nyelesain masalahnya. Alah, kamu nggak usah bawa orang tua lah. Harus, soalnya cuma Papa yang bisa berhentiin dia. Ya? Ya udah, pulang. Ayo ngelawan juga lu. Aduh, aduh. Pak. Kong, Bu, saya permisi pulang ya. Iya, Saya juga permisi pulang. Lu. Udah, Kong, jangan, Kong. Repot-repotin aja, Kong. Jangan, Kong. Makasih, Kong, ya. Bang, bang, bang. Ya, makasih ya. Ya, Makasih banyak, makasih banyak. Ya. Halo, Mas. Ya. Ada surat dari ini untuk Pak Kasdullah. Oh. Ini tanda terima. Makasih, Pak. Makasih.